Sono riuscito alla grande. Un caro saluto a tutti.